Hola, hermano. ¿Todo bien? Hey. No, it's mi hermano. It's aquí. Yeah, so I'm walking into the club right now. I gotta find my boy. Sorry. Dennis Rodman. Dennis Rodman. Tú sabes. Mi hermano está aquí. No. Owen. Ven. ¿Tú sabes? ¿Dónde naciste? Miami. It came down here to do. Tell them what you came down here to do. Yo. Vivo en Los Ángeles. Mucha gente Yo, so what's up? I'm in this club right now. It's 7 a.m. I just left my crib. I was with another shorty, and you know we kind of did. I don't know what the fuck happened, but now I'm here. We're gonna do. I don't know what the fuck to expect now, but you know this is Medellin. It's safe. It's Wednesday. This is the day before Thanksgiving. Let's go. What? No. This is Thanksgiving actually now. We did Thanksgiving. Yeah. This is Thanksgiving now. It's Thanksgiving now. Only reason I'm up right now. I would have went to bed, but I'm like, nah. I don't gotta work. Nobody has to work. Yo. Yeah, he's right here. Yo, call Derek, bro. He's right here. Yo, Derek. He's right here. What do you need, Derek? Yo, they was fighting. Yo, they was fighting this dude out here. Yo, get in the back. Tómale la placa que quiera, pues usted trabaja en su zona. Nos vamos. Usted trabaja en su zona. Vos trabajas en tu zona, ya sabes, negro hijo de puta. Let them talk. Aquí me espera, que no me cojan la noche gonorrea, hijo de puta, que lo des a quemar. Dale, papi, ¿qué pasó? ¿Por qué te golpeó? No, es que yo venía ahí. Yo venía ahí por ustedes. Hold Cuando es que el carro de la basura va a salir, yo le dije que yo no le estoy estorbando, el carro le está estorbando es del otro lado. Cuando el mismo se vino y me pegó en la cara. Listen. Yo, they was just fighting this dude out there because Ubers can't pull up. But listen, you defend 1, 2. Everybody else? Oh, yeah, that's what I was calling y'all. Making sure y'all straight. Even if they do that, you'd be like, I just get another Uber. Yeah, facts. Fucking $3, $4, $5 for kids. I told you, I did everything. I tried to do everything the right way. Like, y'all are younger, so I tried to do everything from like young to old. Yeah. You know? Like ever. Like I never. It's Thanksgiving. We're out on the streets on Calle 10. What time? Tell them the time. I don't know the time. 10 o'clock. No, it's not 10 o'clock. Find out the time. It's like 9 o'clock. 8 o'clock, I think. It's like 7 something in the morning. 7:20. All right, that's what it is. Early. Yes. What do you want here? Why are you here? No, it's him, seriously. Oh, okay, bueno. Feliz dia. Down here, this black dude. Like they're fucking the ones behind us. They're like acting like we're trying to film them. Yeah. No, okay. No, there's nothing down here. We should cut in the park. No, you're gonna see it right. Just stand. Sluts? Cause they going. Those bitches going to, like the ones who not going to work. Just friends coming from getting smashed. That's Right right. here. This whole shit.
So anything you coming out now, the reason why you 7-18. the reason why you don't. Who's gonna win? ¿Quién es ganador? ¿Quién es ganador? ¿Quién es ganador? ¡Ah! Bogotá es feo. Bogotá es feo. Bogotá es feo. Bogotá no es feo. I love you, Bogotá, no Medellín. Ok, nunca he ido a Bogotá, pero... Ay, no. Ey. Bogotá, ¿tú? Ajá. ¿Tú? Ajá, ¿por qué? Bogotá es hermoso. Ah, Bogotá es hermoso. She thinks Bogotá es hermoso. Bogotá, no tanta prostituta. Ah, ok. So, Medellín, She got you there. no, es la verdad. Es la verdad. Bueno. Pero Bogotá tiene chicas o no? Sí, claro. Nah. Tú es la they're sola there, chica en Bogotá. Hey, they're there. They're just not todo everywhere. Nah. I heard there's no chicks in Bogotá. Oh, there are. What do you guys think? I love you, Medellín. I love you, Medellín. Yeah. Oh, now she's picking a fight. Él dice eso. Prostitutas, droga. Hey, I love you. Yeah. Judging. Now she's judging. Hey, but Medellín es rico. Medellín es rico. Mira mi vista. Mira todo. Es bonito. Medellín es bonito. Bonito. Sí. ¿No te gusta? Me gusta. Es tu primera vez aquí, ¿sí? Tú dices, es no bonito. Es bonito. Sí. Pero sí, en parquilleras es prostitutas. Prostitutas. Pero otro lugar es no prostitutas. Es diferente. Envigado, Sabaneta, Sí, lo hablas. Los Laureles. Uy, ¿cómo soy? Una semana y ya conocí todo Medellín. L. What's she picking on me for? Yeah. Pero I like Medellin. I don't think there's a lot of prostitutes here. I think Medellin is a place full of beautiful women and ¿Qué va? Llegó Bogotá. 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 Ella de Bogotá. Ella cree que Bogotá es rico. Pero nunca he ido, so yo no digo nada. Deberías. Pero te gusta Zona Rosa en Bogotá. Pero tú sabes, Zona Rosa es muchos restaurantes, Eso. discos. Rosa is pink, not. Well, not right, red. it's the pink zone. You're right. So actually, that's my bad. Zona Rosa. But Baby, mira. sometimes we have to use the translators here because we're not fluent, but we're fluent enough. We can get by. We get by very well. Thanksgiving 2023. But this girl, she's very smart. She speaks a pretty decent amount of English, and she knows how to translate well. But yeah, guys, this is Medellin, Colombia. Look at the view. It's beautiful. We're here. There's no gangbangers. It's very safe. You guys saw me leave my crib last night at 6 a.m. Nothing happened. Equipo de grupo. Es un equipo. Sí, it's a game. Equipo es game, sí. Exacto. O music, equipo. Como, es equipo, beautiful, music. Es diferente, ¿sí? Dos. Con la misma palabra, pero es diferente. Pero eso es Acá en Colombia. partido. Eso es partido. Equipo blue, equipo red. Sí, teams. Sí, okay, equipo, team. Nombre y colors. So no, equipo is team. Perfect. Yeah. What team? O equipo music. So music also means music too. Imagine equipo music. Oh, ¿qué equipo? Equipo. Music. Wow, equipo music. Oh, so the team has its own music.
is what she's getting at. I Dos. think. No, it has different meanings. The word equipo una has palabra diferente. different meanings. So equipo, there's equipo that means teams, and then there's equipo that means something to do with music. Sí, Okay. pero okay, so dime, por ejemplo, oración con equipo sobre música. Dime, like, por ejemplo, equipo con música. No. Equipo es el aparato. Aparato. Sí. O sea, ya, déjame. Es esto. No. Déjame. No. Well, I was gonna say in soccer, I know they often have their own like music sections. Yeah. Like you go to an Atlanta United game, and they got an entire band section. It's Equipo. Oh, es por la música. Equipo. Audio por la música. Okay, speaker set. Speaker. Equipo, music. Speaker. Equipo. Partido. Sí. Igual palabra, diferente. So eso es equipo, es jugar música. Music, ajá. Sí, okay. Yo no sé, primera vez. Gracias por la palabra. En serio. Ahorita yo sé. Bueno. Just learned a new word, guys. So equipo is obviously teams, and then you have equipo that's a speaker as well. Equipo means speaker, like a stereo, like your boom, like your what is it? Fucking Apple, Dr. Dre, fucking Beats, like your Beats, your Beats pill, your Beats pill, or your Bose, yeah, exactly, yeah. Okay, cool. Otra. Okay, tres meanings. Otra. Tres. Okay. Perico, like coca. Perico. Coffee and meal. Diferente, igual palabra. Perico. A ver. Perico es coffee. Aquí coffee and meal. Me regala un perico. Ya la persona sabe. O huevos. Es obvio, comida o tomate, cebolla, huevos, perico. Unos huevos Yeah, no worries. ¿Ok? O coffee and meal, perico, o perico Wait, coffee and qué? and meal. Miel, like honey? Ajá, leche. Oh, leche, okay. Okay. Coffee y leche. Ajá, ¿Es qué? es perico. Es perico. Acá en Colombia. So coffee y leche es perico. ¿Me regala un perico? Okay, ¿Ok? sí. Tú como sí. que buenas, Tú ¿me preparas- regalas un perico? Regalo is Like prepare. No, a regalo. Es prepare, like preparando. Perico es tres. Coffee and meal, perico o perico Perico, coca, droga. o animal. Animal. Es pet. So prepare an animal. No. She's saying perico is three different. It means three different things. Okay. Perico es perico coca. Es perico café. Perico. Sí, yo sé. Oh, es Animal, loro. Es Mira. No, yo sé. Es bird, pero. Perico. Es perico también. ¿También? Acá en Colombia. Pero, ¿cómo se dice birds? ¿Qué? Birds. Birds es que en español. You know they have. Pájaros. Pájaro es perico. Ajá. You know that Poblado in Colombia is Mira, the most diverse mira. anywhere in the world. The birds here? The birds here. They have more I've seen some variety. crazy birds here. They have more variety of birds than any other country on the planet. Mira. I've seen some wild birds here. Yeah. Perico. Babico. Perico, coffee o meal. And meal. Sí. O sea, So coffee miel is coffee y leche. es perico en Colombia. So coffee y miel is coffee and Perico. milk, I guess. ¿Me regala un Yeah. perico, por favor? She's saying, can you prepare coffee, my coffee, please? Like that. Okay. Prepare me Perico perico. o perico coca. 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 Drogas, Okay. obvio. Coca. And in Estados Unidos, that's the word we use. Where's the perico at? Where's the perico? Yeah. You know? Yo, you got some perico? Us is, hey, cut a line for me. Yeah, cut a So yeah, there we go. We just got a lesson. So perico es café y leche y drogas, coca Perico y o pajero. pajarito verde. O pajero. Verde, green. Oh, Green. es no todos los pajeros. No. Es solo verde. Green, verde. Ajá. ¿Qué empieza? Dice, ese pajarito habla. Parrot. Ve, Oh,
Oh, okay, no. So, perico is a parrot. It's a parrot. It's a parrot. Ah, okay. La pajero de hablas contigo. Repetir, sí. Bueno. Ah, okay, perico. Es mi favorito pajero. Perico. Pero no me gusta pajeros. Pajero, no. I hate. Odio, ¿entiendes? Odio pajeros. ¿Pajeros? Odio pajeros. Sí. Odio pajeros. So no acento. No, espera, dices así. Odio los pajeros. Odio los pajeros. Perfect. Sí. So the word odio is I hate. Odio. What's pajeros? Birds. Oh, you hate, okay. Yeah, I hate birds. Ay, mentiroso. Watch Alfred Hitchcock. I'm scared of... Mentiroso. ¿Mentiroso qué? No creo tanto. And you should definitely No, not it's watch. la verdad. Yo soy miedo a pajeros. And you should definitely not watch Alfred Hitchcock's The Birds. ¿Maricas? Sí. Maricas. Pajeros No. es maricas. Miedo. Hey, 1960s, maybe 50s, 60s movie. Yeah. From Alfred Hitchcock, who was one of the biggest producers of horror movies in the beginning, before horror became a thing. There's a movie called The Birds. Okay. Birds go crazy and just start fucking killing everybody. I think I've heard about that movie. Yeah. Someone else. It's Yeah. kind of fucking freaky. Yeah. Fuck that. Fuck that. I mean, you gotta. Yeah, we're not. Esperen. Hay una que es bonche. Bonche es qué? Bonche. Bonche. Es que Se armó el bonche. se armó el bonche. Problemas. Problemas. That's a problem. Allá, vecinos, se armó el bonche. Yeah, we got some food cooking too. Okay, that went too fast for me. I lost it. I lost espacio. Problema. Sí, Problema. o sea, problema. Problema. Aquí en Colombia se dice bonche. Bonche. Oh, So instead of saying problema, so bonche. Medellín, bonche. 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 I got bonche. Colombia, no, Medellín, Colombia. No, todos Colombia. Like, como. Bonche. Hey, ¿tú quieres bonche conmigo? You got a problem? Like you want a problem with me? Yeah. ¿Tú quieres bonche conmigo? Exacto. Espera. En Venezuela, Sí. bonche es bar, fiesta. Party. O sea, party. Bueno. Diferente. Diferente país. I got a problem. Yeah. So bonche aquí es problemas. Problema Pero allá, con party. venezolana es So in other words, if fiesta. somebody asked me if I got a bonche here in Colombia, Yeah. Hey, tú necesitas pegar primero. Sí. I didn't have a bonche, but I do now. Yeah. Otro, acá en Colombia, bocadillo, Bocadillo es qué? Guayaba. sí, Guayaba, la fruta. dulce de guayaba en Colombia, sí, bocadillo, ¿quieres un bocadillo? Bocadillo. En Estados Unidos o allá, bocadillo es sándwich o otra merienda, Sí. ¿Qué es merienda? como torta, un pedazo de torta, ok. como quieres. Put that on the ¿Un table. bocadillo? Sí. ¿Quieres un bocadillo? Ya. Pero Bueno. acá en Colombia es, si tú vas a una tienda o le dices a una persona, ¿quieres bocadillo? Es bocadillo de guayaba. Ok. Interesante. Bocadillo. Ajá. Bueno. Bueno, ya casi van a servir a las casi 5:30 de la tarde. Finalmente. What we got in here? Oh, you got some more juice. Oh You shit. throw that in the fridge. Yeah. Otra. Then you do the same thing I do. I save my bags and use them as garbage bags. Yeah, exactly. Aquí, cacho, marihuana. Cacho en Colombia. ¿Quieres cacho? Yeah. Marihuana. Otro, eso es palabras de Colombia. Ajá. Pero otro es fiero. Pistola. ¿Tú sabes la palabra? Fiero. Pistola. Fiero. Like gun, weapon. Pum, pum, pum. Arma. ¿Entiendes? Sí. Pum, pum, pum.
Fiero. A gun is like a arm. Acá en Colombia, aquí en Colombia se dice, te voy a dar bala. A la bala. Bala, te voy a dar bala. Okay, well, aquí en Medellín, palabra fiero. Es paisa palabra. Pero en Colombia. Or armas. Armas. Pistola. ¿Tú entiendes pistola? Sí. Sí. Pero en Medellín, so Medellín has paisa words. Like Pero cacho, words that are different than the other parts of Colombia. Como él tiene novia. Novia. Cacho, tiene sí. novia. Él tiene novia. You have a girlfriend? A Parquelleras y está con prostituta. Puta. Él le está teniendo cachos a su novia. Cachos. So él es cacho. Infiel. Infiel. So cacho es infiel. Cacho. That's Like an infidel? Cacho, and like infiel. you're like Espera, misma palabra, a cheater, pero a cheater. diferente. Oh, you're a cheater. like infiel is like infidelity. Yeah. Infidelity, but like they call it cacho or infiel. Cacho de marihuana. Cuidado con eso. Es chupo. En Estados Unidos la emoción es chupo. Chupar. Yeah. Chupa papa. The hole in the table is freaking me the fuck out. Yeah, it's a trip. Like en Estados Unidos, tu manos con tu boca así es chupa papa. Acá en Colombia, mamar. La mamada. Mamar es chupar, mamada. La mamada, sí, la mamada, la canción. Sí. Set that on the table for me somewhere where I can put another pot. All right, let's see. ¡Qué rica cena! Cuidado. ¡Ey! Rep, ¡qué rica cena! Qué rica cena. Exacto, perfecto. En español. Qué rica, marica, chuparica, Loco. paisita. Okay.